Ndichante kwa parali kuti takumanaso kuti makamaka tionenso kuti odi Baibulo linakamba zoti chani pa mutu umene tauona uja. Nthawi zambiri anthu akachimwa pamaso pa Mulungu amathawa pamaso pa Mulungu. Nthawi zambiri timaona zitsanzo zabwino makamaka poona mkulu wina amene adali Davide m'Baibulo chipangano chakale. Nthawi ina yake munthu wakhauri wamulakwira Mulungu sukhala naye pafupi Mulungu uja. Chimene chimachitika chimakhala ngati kuti ubale wako iweyo ndi Mulungu watani kuti walekana. Komanso timaonanso nkhani yabwino ya mkulu ameneyi Pirala. Petulo nthawi ina yakenso zidamuchitikanso zinthu zomwezo. Nthawi ina yakenso nayenso adachokanso pamaso pa Mulungu. Koma pakupita pa nthawi atalingalira bwino anakumananso ndi Mulungu. Timamona Davide komanso Petulo ameneyo kuti chingakhale adachimwa koma chimene chidachitika ndi chani pamapeto pake adayanjananso ndi Mulungu. Kodi kuyanjana kumeneko kuti abwera bwanji pakati pa Mulungu ndi Davide kapena Petulo ndi Mulungu? Kodi kuyanjana kumeneko kunabwera motani? Choncho pamene tikupitirira tiona kuti anthu amenewa kuti abwere pamodzi chimene chidachitika ndi chani? Anthu analapa. Davide analapa, Petulo nayenso anaraninso kodi analapa. Koma tisanapite kwambiri kumeneko tatene tioneni kuyamba kuona m'Baibulo makamaka kuchokera m'buku la Mateyu chapter 3 verse 1 ndi 2. Mateyu chapter 3 verse 1 ndi 2. Katika buku la Mateyu chapter 3 linagi ndio yamba. Ndipo masiku aja anaza Yohane Mbatizi na alikia kikulu cha Yudea na nena yembeluka mitima chifukwa kwa Mulungu wayanjira. Apa tikumuona Yohane akuti lapani chifukwa ufumu wa Mulungu ata. Tatene tionenso ni Mateyu mweyo chapter 4 verse 17. Mateyu mweyo chapter 4 verse 17. Mateyu chapter 4 linagi ya 17. Pamenepo kuyambira pamenepo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena tembenuka mitima pakuti ufumu wa kumwamba wayanjira. Akutinso Yesu polalikira ankanenso kuti mutembenuke cha mitima. Tawerenganso ni Machitidwe chapter 2 verse 38. Machitidwe 2 verse 38. Machitidwe chapter 2 linagi ya 38. Ariani. Koma Petro anati kwa hiyo, lapani batizani Yesu wenu jina la Yesu Kristo kuloza kuchikhulupiriro cha machimo anu. Pamavesi atatu amene talowerengawa tiphunzirako chinthu ichi. Pa verse la Mateyu chapter 3 verse 1 ndi 2, komanso Mateyu chapter 4 verse 17, komanso Machitidwe chapter 2 verse 38 paphunzira chinthu chimodzi. Chinthu ichi chinena zoti posepa mulati muone mavesi onse atatuwa akamba nkhani zoti lilape. Koma nonso imene tiphunzira kwambiri nchakuti kuti lilapeko payenera kuti pachitike china chake apa. Pa mavesi atatu onse aja kuti munthu alape payenera kuti pachitike china chake. Choyamba chimene watiyuza pa Mateyu chapter 3 verse 1 ndi 2 akuti Yohane anayamba kulalikira kuti chani za ufumu wa Mulungu ndi akhale zoti lapani ufumu wa Mulungu ata wayandikira. Kusonyeza kuti Yohane ankalalikira kuti pabwere kucha kulapako. Yohane kapena anthu amene chankalapa suti adangovumbuluka kuchoka uko nkubwera nozoti ife basi tasintha maganizo. Koma chimene chidawapangitsa ndi chani? Chidawapangitsa chifukwa kuti Yohane ankalalikira zoti anthu ayenera kuti ata alape. Tikamaonanso Yesu akamba chimodzimodzi. Yesu polalikiranso ankawuzanso kuti anthu alape. Kusonyeza kuti kulapaku kuyenera kuchokera kucha kolalikirako.
Tikamaona so Petro so patsiku la Pentekoste pamene mpingo unkayambika adakambanso chimodzimodzinso. Tikamaona kuyambirirako tidaona kuti Petro adalalikira anthu aja. Ndipo anthu aja adafunsa kuti tidzachita chani namwina anu abale. Ndipo Petro adawuza kuti lapani machimo anu onse ulosa ucha. Ndipo mdzandira cha basa ya Mzimu Woyera. Mutati muone mavesi atatu onsewa pali nkhani yolalikira. Kusonyeza kuti kulapa phwando lake kapena kuti kulapa kumachokera chifukwa choti munthu inake walalikira. Munthu sungalape ngati sudalalikidwe. Ndakuti pamene apa tikuphunzira kuti munthu alape ayenera kuti alalikidwe. Ngati salalikidwa munthu sangalape. Ndiye paja m'bale chamene sono pabwezi ziputso zina zonena kuti akuti gawo limene lamayitanidwe limene limapesa makulapako lichoke. Kodi ndauti zikhala bwanji menepo? Ndauti pofunikanso kuti ulalikiwe uchoke. Ndangati ulaliki ukachoka anthu sadzala pansi pa dziko lapansi. Ndauti kulibe chipulumutso, kulibe za ubatizo, kulibe zoti munthu abwera naso ndi Mulungu. Pakangoti ulaliki wachoka, pakangoti kulapa kwachoka, nzachidzukira ndi kuti ulaliki ulibe ntchito. Palibe chifukwa chonse zoti munthu adzilalikiraso ntchalichi kuti titembenuke mtima muzilalika chifukwa cha ndauti anthu sazilapa kaya, ndauti anthu sabatizika kaya. Ndakuti Yesu Khristu pamene ankalalikira ankadziwa kuti munthu kuti alape pamayenera kuti amve ulaliki. Yohaneso pamene ankalalikira ankadziwanso kuti munthu alape pamayeneranso kukhala cha ulaliki. Petronso pamene ankalalikira kuti munthu kuti alape machimo ake ayenera kuti apakhale ulaliki. Ndiye munthu wina tsiku lale akanena zoti tiseni ulalikira. Nkhani imeneyo bwezi lakathakale kale 33 AD nthawi imene Petro Yesu Khristu ndazi zake ankalalikira adakoneza zoti akuluakule palibe chifukwa choti tizilalikira. Muzilalikira chani? Tangoziyotsani zimenezo. Mukumbukira bwino kuti udindo uja wa ku Ethiopia padali kuthekera konena zonena kuti Mulungu akobwera kungomuyankhula ndi mawu ake direct. Nkumusa kuti akuli ino lero liyambira lero mwalapa lero linuyo mukhala wainewo. Kwa mutse chimene anachita adatumiza munthu ina kuti akamulalikire. Sadangopita straight ayi. Kusonyeza kuti ulaliki ndi chinthu chofunikira. Ndiye tigwirizane pano kuti ngati mufuna kuti pachotsedwe ulaliki kapena kuti pachotsedwe ulapa gawo limene lakulapa, dziwani kuti ulaliki pasamakhalepo ulaliki ayi. Pasakhale ulaliki. Chifukwa ulaliki iwo ulibe ntchito ngati munthu salapa. Nchifukwa chani anthu a Khristu ampingo Yesu Khristu timalalikira? Nchifukwa chani anthu ampingo Yesu Khristu timalalikira? Timalalikira kuti anthu atembenuke mtima. Timalalikira Khristu kuti ngati apena pake aphonyetsa alape. Ngati palibe ulaliki ndati tizirani. Palibe chimene chingachitike. Choncho mavesi atatu amene aliphunzitsa zimenezo. Chinthu china chimene aliphunzitsa mavesi atatu amene anchakuti munthu umatha kulapa usanakhale Mkhristu komanso umalapa utakhala cha Mkhristu. Chifukwa Petro chanezo kuti akuti mulape machimo anu kenako mubatizidwe. Ndikumbukira nthawi inake Petro adakhalako pakati pa anthu mpingo utayambika, adakhalako pakati pamene padali anthu amitundu. Ndiye pakati pa anthu amitundu paja padalinso Ayuda. Ndiye Petro adaona kuti pala Ayuda adaona kuti chinthu cha zero panopa ndisamadye nawo zimene amadya amitundu. Mukumbukira zimene Paulo adanena adamudzudzula kuti amene zimene muchita zinthu zolakwika. Ndipo Petro adadziwa zoti zimene adachita zinthu zolakwika. Adadziwa bwanji? Adadziwa chifukwa kuti mkuluyo adamulalikira Pauloyo. Ndiye inu mukuti ulaliki uchokepo anthu adziwa bwanji za mawu a Mulungu. Muti kulapa kuchokepo ndi ulaliki zilalika chifukwa chani? Palibe chifukwa choti zilalikira uthenga wa Mulungu. Ndiye kuti imene tizichita tizingobwera chaichi kuyimbayimba kenako tidzipita. Chifukwa ndiye kuti palibe chifukwa choti tizilalikira, chifukwa choti palibe munthu amene angalape. Kulapa kumabwera chifukwa chonena zoti munthu walalikidwa. Munthu sangalape ngati sadalalikidwe. Chimene ndiyena kudziwa. Ngati tifuna kuti anthu asamalape tichotseni ulaliki. Ngati tifuna kuti anthu asamalape kapena kuti pasamakhala ulaliki tichotseni kulapa. Chifukwa kulapako sikuchitika ngati ulaliki ukhalepo. Kulapa si gawo limene limakhala pamene paja ndi gawo la ulaliki. Tikamati kulapa lidaphatikizidwa
ndi ulaliki. Ndiye gawo limachitika basi, ufune usafune gawo limene uchitika. Zimene ufuna kutanthauza apa nzakuti tini magawo 5. Magawo 5 ufune usafune amene achitika tsiku loyamba la Sabata. Limeneyo ndiye gawo. Koma kulapa zimapezeka kuti Sabata lina palibe anthu sadalape. Ndiye kuti limene si gawo ayi. Kama ndipese imene ufuna kutanthauza. Ndikunena kuti magawo alipo 5. Ndipo magawo 5 amene amayina kuti achitike zafune. Chifukwa chake amatchula kuti magawo angati 5. Komano kulapa kumabwera pa gawo la ulaliki. Ulaliki ukachitika zimatothenga anthu ena kubwera kapena osati. Koma gawo la ulaliki latani ndithu lachitika. Kusonyeza kuti gawo limene ulaliki kulapa si gawo ndi ulalikiwo. Choncho ife tikamakhala ngati akhristu tizidziwa kuti gawo la ulaliki ndi mmene mapezeka cha mairanidwe amene mapezeka sokuchani kuja kulapa kuja. Choncho ife ngati akhristu zimenezi ziyenera kuti zikhale m'mutu mwathu, kuti makamaka pamene tikumulumikira Mulungu tizidziwa kuti chenicheni nchiti. Mpingo wa Yesu Khristu masiku ano umamvetsa chisoni chifukwa chonena zona kuti anthu adasiya ufufuza zimene Baibulo likamba. Ndikuwuzani abale anga, musakhulupirire ine, musakhulupirire mulaliki nake otchuka, koma khulupirirani zimene Baibulo likamba. Mukadzakhulupirira zimene Baibulo likamba mudzapulumutsidwa. Zimenezo zimene ankachita Akhristu aku Bereya. Akhristu aku Bereya sadamukhulupirire Paulo. Chingakhale Paulo mwina adali ndi mbiri zambiri koma sadamukhulupirire. Chimene adachita ndi cha adaona kuti Baibulo lili chani. Akhristu ambiri mpingo wa Yesu Khristu lero tingokhulupirira kuti ali mulaliki uje amatolalikira zimene anene zomwezo. Tayiwala kuti tili ndi udindo oti tifunefune kuti Baibulo lili chani. Ananena ndani zimenezo mukuti alalika uje zimenezo nzoona palibe so angatsutse zimenezo nzoona. Kodi maona kuti Baibulo lili chani? Kapena mangokhulupirira zimene mulaliki akamba. Paulo Akhristu abale ena adaona kuti inde nkuluyi mwa Mulungu koma ayi ifenso tione kuti zimene akambazi nzoonadi kapena ayi. Ino Akhristu maonadi kuti nzoonadi zimene akamba anthuzi kapena maona kuti alalika ujena nina zotero. Akhristu ambiri apo timakona zoti poti mlaliki wakulu anena zimenezo titsateni zomwezo basi. Palibe zimenezo. Mlaliki amapanganso ma mistake. Chimodzimodzi Petro ankapanganso ma mistake na Yesu nkumalapa. Koma lero Akhristu ambiri tikukhulupirira zilaliki kupambana zimene Baibulo likamba. Ena ambiri muno nkhani yake ndi imeneyo. Chifukwa chake tikupotoza chiphunzitso cha Yesu Khristu. Munthu akanena chinthu pitani m'Baibulo nkuona kuti zimene anenazo ndizochokera kwa Mulungu kapena zimene akuganiza kapena angofuna apange china chake pa iyeyo ngati munthu. Baibulo sidalembedwa munthu mmodzi, idalembedwa ndi anthu ambiri. Ndiye ngati pali anthu ambiri tiye ndizikhala pasi nkuona kuti akule atibwera chiphunzitso chakuti yakule. Kodi ino pano pagomera twina kodi tiuganiza bwanji pa chiphunzitso chimenechi kutengera mawu a Mulungu. Ngati zavuta tiwalirane banja amene akamba zimenezo adzatiphunzitsa kuti kodi anenazo kuti chani kwenikweni. Koma tikangoti alalika uje potani na zakuti ifenso tichite zomwezo. Dziwani kuti mpingo wa Yesu Khristu uzipiriza usokera. Ndi nthawi yabwino imene ife ngati Akhristu amene tasindikira kuti pabwera cholakwika pamalo pathu tioneni kuti chimene chichokera kwa Mulungu kapena ayi. Anthu ambiri amafotokoza za zimene zakulapa. Ndiye anthu ena amafotokoza kuti kulapa ndi mwakuti, enanso akulapa ndi mwakuti, enanso amati kulapa mwakuti. Kulapa si zimene ndifuna ndinene apazi ayi. Kulapa si zimene ndifuna ndinene apazi. Mwachitsanzo anthu ena amenezo kuti kulapa ndikuti nkupita kumunda kwa munthu wina ake nkukagwira ntchito. Ukagwira ntchito ndiye kuti walapa tchimo lija. Mudafa zimenezo? Zipembedzo zina zimatero. Ndikumbuka nthawi imene ndili standard 8 nikaphunzira skulu ina. Ndipo skulu imeneyo ndidutsa nthawi ina ndapeza anthu agwira ntchito mu munda. Ndati tafunsa kuti anthu amene achigulu chagwira ntchito mu bwanji. Akuti amene wanachimwa. Ndiye chipembedzo chathu chimalamula kuti foti wa anachimwa ayina kuti agwire ntchito iyi. Akagwira ntchito imeneyi ndiye kuti machimo amakhululukidwa. Kumene kusikulapa ayi. Zimenezo nzabodza. Kulapa sikutero. Koma kulapa sikusintha maganizo koma osasintha ntchito.
Para anthu ena amangosintha maganizo kuti ineyo basi ndalapa ineyo basi ndasiya zimenezo. Koma osasiya zimene amachitazo. Kumene kososukulapa ayi. Anthu ena amathotena zoti ndasiya rina zimene zija. Basi kwa maganizo chabe basi popita kwa nthawi. Popeza zona apangaso zomwezo. Kumene kososukulapa. Kulapa sipoti akugwira anthu ena akamene zonena kuti akagwira mpamene amalapa. Mudaona anthu otero? Mudaona anthu otero? Chifukwa yoti agwira ndi amadziwa kuti chincho lakwiya koma chifukwa yoti agwira amati ndilapa kumene kusikulapa. Koma ungofuna kupusitsa anthu kuti ndalapa. Kumene konso sikulapa ayi. Komanso kulapa sikunyema mkate. Anthu ena amakhulupirira kuti kulapa ndi kuti munthu akankha kuti wanyema mkate ndi kuti zatha pamene popo. Machimo ako osara akhululukidwa. M'bale wanga anafotokoza bwino pa buku limeneli la 1 Korinto chapter 11 verse 23. Kuti akuti Bible limene zoti tisinkhasinkhe roka. Kusinkhasinkha kumene anena pene paja sikuti kwa machimo ayi, koma zilingalira zimene uchitazo. Alipo anthu ena amene amakamapanga mgonero wa Ambuye amalingalira kuti kodi bullets lero iwina koma apanga mgonero wa Ambuye. Kodi nyama ija sitikapeza gawo aradya koma apanga ya. Ndauli maganizo amenewo muzichotsa, muzikhala ndi maganizo pa mgonero wa Ambuyewo. Zimene amafuna kutanthauza pamene paja. Tate tioneni chitsanzo chabwino. Nthawi imene inkachitira mgonero wa Ambuye nkuti Yudasi atachimwa kale. Mumadziwa zimenezo? Tate tioneni buku la Mateyu chapter 26 imene idakamba za mgonero wa Ambuye. Imene timawerenga tsiku loyamba la Sabata lina lililonse. Mateyu chapter 26 verse yake ya 15. Mateyu chapter 26 verse yake ya 15. Mateyu chapter 26 yake ya 15. Nabi mukufuna kunipasa jani, ndipo ine nditapereka iye kwa inu. Ndipo iwo anawengera iye ndalama za siliva 300. Ndipo kuyambira pamenepo iye anafunafuna nthawi yabwino kuti ampereke iye. Pa Mateyu chapter 26 verse yake ya 15. Yudasi adapita kwa mafumu aja. Ndi adapita kwa mafumu aja chimene chidachitika ndichi. Adakauza kuti kodi mufuna mumpereke ye uja. Musadandaule ndilipo ine. Tango ndipatsani makobidiwo. Ndi anthu aja adapasa cha makobidi. Kusonyeza kuti Yudasi pamene ankapatsidwa makobidi padali ngati pachitika business imene idali ya uchimo chifukwa yoti ankagulitsa Yesu, ankagulitsa munthu. Kusonyeza kuti imene je ndi ya uchimo. Pa Mateyu chapter 26 verse yake 26 mpamene Yesu Khristu ankakhazikitsa ya mgonero wa Ambuye. Yudasi adali pomwepo. Kodi lakha kuti Yudasi adali pomwepo adakakuti waja mgonero wa Ambuye. Sipo machimo ake adakhululukidwa. Kwa mudziwa chimene chinachitika pamapero pake. Adakapezeka kuti Yudasi wadzikweza chifukwa cha tchimo lili lija sadatani sadalape lija. Zimene zikutanthauza kuti chidakhala chitsanzo chabwino pamene papa. Yudasi adachimwa pa verse 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Paja adayimba nyimbo paja. Adakangoti wajana mgonero wa Ambuye uja. Bwezulu nazo kuti basi Yudasi machimo ake adakhululukidwa. Koma Yudasi machimo ake sadakhululukidwa chifukwa cha mgonero wa Ambuye. Zomwe zitanthauza kuti mgonero wa Ambuye, kutenga mgonero wa Ambuye ndi usulu machimo ake akhululukidwa kapena kuti walapaye. Kumene kusikulapa. Alipo anthu ena amene amanena kuti osadandaulaye. Kungodya mgonero wa Ambuye ndoti wewe walapa machimo ako achotsedwa. Adakayambira Yudasi ochotsedwa amenepo. Koma sadachotsedwe. Ndiponso Yudasiyo sadalape. Kusonyeza kuti kudya mgonero wa Ambuye zija timanena zija sikuchotsa machimo. Kulingalira kumene ankanena amene paja kuti ali kulingalira kumene munthu ayenera kulingalira makamaka pa zimeneyo achita. Choncho pali zinthu zambiri zimene anthu amazitcha kuti ndikulapa. Koma zinthu zochepa zabe zimene mafuna tikambirane ndi zimene zokuti kulapa sikumeneku. Koma kodi kulapa ndi chani? Ndefunso limene lifunse. Kodi kulapa ndi chani? Inu mudavako munthu inakufunsani kuti kulapa ndi chani? Kulapa ndi kusintha maganizo pa kuvomereza tchimo lomwe unachita ndi kusintha zochita. Chinthu choyambira chimene chimachitika pa kulapa ndi kusintha maganizo ako
kuti chimene chinthu ndachitachi chinthu cholakwika chimene ndachita inezi. Ndiye ukaona wasintha maganizo ako kuti chimene ndachitachi chinthu cholakwika, chinthu chachiwiri chimene chimayenera kubwera ndi kuvomereza tchimo tsopano. Kuti ndasintha koma zona zimene tekeza kuti munthu alalikira kuti koma zimene mwalalikira zizona. Umakhala kuti maganizo ako wasintha ndiponso wavomereza. Pamadzabwera kuvomereza tsopano. Ukatero ukavomereza uyenera kuti usinthe zochita zimene unkachita kalelo. Chifukwa zimatheka munthu usintha maganizo nkuvomereza koma usasinthe zochita. Ndoti walapa? Ayi sudalapa. Koma uyenera kuti usinthe maganizo, ukasintha maganizo uvomereze tchimo lako, ukavomereza tchimo lako usinthe zochita zako tsopano. Ngati unkaba ndiye wamva zone zoti kuba ndi tchimo, ndiye kuti usiye kubako. Koma usati umaba wazindikira kuti kuba ndi tchimo, koma nzona ndi zimene izi kuba ndi tchimo, mala yako peza so wakaba. Ndiye kuti sunalape. Ndiye kuti weyo sunalape. Choncho pafundo imeneyi tiyamba kuona pa nkhani imene yakusintha maganizo. Anthu ena amasintha maganizo chifukwa choti agwidwa, osati chifukwa cha mawu a Mulungu, zija ndafotokoza zija. Pafundo imene yakusintha maganizo, anthu ena amasintha maganizo chifukwa choti agwidwa, osati chifukwa choti amva mawu a Mulungu ayi. Kumene ndiye ndikhulupirira kuti zitsanzo zimene muli nazo mipingomo. Kungopeza kuti munthu agwira chigololo lero, mawa akalapa. Bwanji mbale, ndinachita chigololo paja. Akusintha maganizo chifukwa choti wagwidwa. Munthu ukamakalapa, sulapa polingalira kwambiri chifukwa choti wagwidwa ayi. Koma polingalira kuti mawu a Mulungu ali chani. Akhristu ambiri amene tili nawo mpingo wa Yesu Khristu, zinthu zimene zimachititsanso kuti azipanga zimenezo. Kulapa kumabwera chifukwa cha chikumbumtima chimene munthu wachita. Kuti ndachita chinthu cholakwika. Ndiye kuti maganizidwe ako amakhala kuti asintha. Tate tioneni buku la Mateyu chapter 21. Tionepo chitsanzo chabwino. Mateyu chapter 21 verse yake ya 28 ndi 29. Buku la Mateyu chapter 21 ndi ya 28. Nanga motani munthu anali nawo ana awiri, anadza iye kwa woyamba anati mwanawe, kagwire lero ntchito ku munda wa mpesa. Koma iye anakana anati, sindifuna ine. Koma pambuyo pake analapa mtima napita. Akuti munthu anayenda ana ena awiri, ndi adawuza kuti pitani ku munda, ndiye mmodziyo adakana kuti ine sindipita ayi. Koma popita kwa nthawi adasintha cha maganizo kuti nditani koma ineyo ndipita. Ndiye panali wina adanena kuti ineyo ndipita koma sadata. Ndiye Yesu Khristu adafunsa kuti amene ochita chifuniro cha Mulungu ndi ndani pamenepa. Ndiye anthu adayankha kuti ndinda uja anapita uja. Poyambirira anakana koma wasintha cha maganizo. Ndiye kulapa kumeneko. Kulapa kumafunika kuti iwe ngati munthu usinthe maganizo. Kuti zimene ndikuchita zinthu zolakwika. Osati chifukwa choti akugwira ayi. Koma chifukwa chonena kuti wadziwa kuti zimene uchitazo nzolakwika usinthe maganizo. Ndikhulupirira kuti mwana uyu atalingalira adaona kuti kukana abambo anga atandiruma sinthu yofunikira ayi. Kenaka adaona kuti koma ndipite. Adasintha maganizo. Moti munthu ukamalapa chinthu chimene chimayenera kubwera mu mtima choyambira nkusintha maganizo. Kuti ineyo ngati ndimaba ndiyenera kuti ndisiye. Ndoti munthu wasintha maganizo. Nchifukwa chake anthu ambiri amataka imene tsogolo kuno kumadzanena zonena kuti ndinakhala sabata yathayi chifukwa chonena zoti kunabwera alendo. Ndikupempha Mulungu kuti andikhululukire zimene sindzachitanso. Sabata yobwerayo upeza kuti akhala sabata yankuja abweranso apo. Chifukwa chani? Maganizo sanasinthe. Sanasinthe kaganizidwe. Ife ngati Akhristu amene tikupita kokalapa murumu mutizisintha maganizo menemo. Ngati ndimaba ndisinthe maganizo. Ngati mama kazauza kuti ndisinthe maganizo. Ndoti kulapa ukutenga bwino. Koma usangoti poti paja anthu amayimira tsogolo munthu akakhala basi we. Nalapa atu ine ndulapa kuti sabata sinabwere njingana ndiphwera pa njira ndeni nangona kuti andibwerere nanga chilopirizo lendo. Amalapa moti ndalapa chabwino. Masabata araru upeza kuti munthu wakukhulupirika. Sabata inayo osabwera. Banji nakhala chifukwa kuti njinga imavukavuka cheni. Ndoti maganizo ako suganiza bwino.
ngati njinga inaupherera uyene opeze njira yabwino yotera lucha ichi uchokana nindi tu ukafike kaganizidwe ndi chinthu choyambirira polapa. Ife ngati Akhristu tiyenera kuti tikamalapa tisinthe maganizo. Toneni buku la Roma chapter 12 verse yake ndiyo ya 2. Roma chapter 12 verse yake ya 2. Roma chapter 12 yake ya 2. Ndipo musanapambanizidwe ndi makalidwe apansi pano, koma mukhale osanulika mwakukonzanso kwa mtima wanu, kuti mukazindikire chimene chili chifuno cha Mulungu, chabwino ndi chokondweretsa ndi changwiro. Baibulo amenepo lafotokoza kuti akuti ndipo musafanizidwe ndi makhalidwe apansi pano, koma mukhale osandulika. Mukaganiza bwino muli mwanumo, mukhale osandulika nkumachita zimene Mulungu afuna. Kumene ndikulapa umene tunena pano. Osati kungoganiza kuti usinthe koma osasintha zimene zuchitazo. Zilipo nthawi zina kwa anthu amene akamamowa mwina muno mukhozo ndichitira mboni kuti imafika nthawi nake ifoti munthu waledzera kwambiri. Ndipo mojo kusowetsa mtendere. Umadzafika zoti koma ine amene sindzamasomo wae. Bwanji ukangoti mowachoka matsira achoka mawa lake ukakupeza soli pamowa ulipe banja mwene ndikangonena zimene zija. Maganizidwe ako udaganiza koma sudasinthe ntchito zimene wena ausinthe. Ife ngati Akhristu pamene tili Akhristu zidziwa zinthu zimenezo. Monga taona kuti kulapa ndi kusintha maganizo, taona fundo imeneyo kuti munthu ayenera kuti asinthe maganizo akamalapa. Chinthu chachiwiri munthu avomereze machimo ake. Avomereze kuti kodi ine zoona dini mapanga zimenezi koma ineyo ndi basi ndingosiya basi. Ndiye ayenera kuti avomereze. Koma munthu amavomekeza bwanji chimo? Munthu amavomekeza bwanji chimo lake? Chinthu choyambirira nchakuti munthu amavomereza chimo lake pakumva mawu a Mulungu. Chifukwa sungadziwe chifuniro cha Mulungucho ngati sudalalikidwe ndi mawu a Mulungu. Uyenera kaye umve mawu a Mulungu kuti ali chani? Ukafa kenako usinthe maganizo ako. Mwaitsazo ndikumbukira nthawi nayo nikalalikira kwina kwake achinyamata. Ndiye nikauza kuti Baibulo limanena kuti usadye liwende. Ndi anthu usadye liwende. Zimene zidayambira kuti buku la machitidwe. Anthu adakira koma zimene anena zinzoonadi adavomekeza. Chifukwa chachokera ndi m'mawanda a Mulungu. Ndiye chinthu choyambirira munthu umayenera kuti uvomekeze chimo lako. Tioneni buku la 2 Samuel chapter 12 verse 13. Tione nkhani imeneyi ya kodi tingavomereze bwanji. Munthu amavomereza pokhapokha pamene iyeyo wamva mawu a Mulungu. 2 Samuel chapter 12 verse yake ya 13. Verse yake ya 18. 13. 2 Samuel chapter 12 verse 13. Akuloza kwambele. Werengani. Ndipo Davide anati kwa Natani. Ndinatumira Yehova. Natani nati kwa Davide. Ndiponso Yehova wachotsa tchimo lanu. Simudzafa. Abaririone nkhani ndi ayitali. Mukumbuke bwino kuti Davide adagona ndi mkazi wa munthu wina. Ndipo adagona ndi mkazi wa munthu amene Davide adaona kuti nkhani ivura. Chimene adachita adamuyitanitsa mamuna wa mkazi uja kuti apite ku nyumba kuja. Kuti pakachita china chonse chodabwitsa mwachitsanzo ngati kuti mwayembekezera azizazonera kuti amuna akadara adali kwa mkuno. Ndiye mkulu uja adakana kuti afumu ine singakagone ku nyumbayi ndikulonderani. Ndipo akulu aja adakanitsitsa kwa anthu agalu sadapite ku nyumba kuja. Ndiye Davide adakhala pasanonoro chimene ndingachita ndi cha chinthu china. Adamutenga mkulu amene uja. Nkukamuza wamkulu wankhondo kuti akulu mkulu uyu mukamuyike pamene pakathetheke nkhondo koopsa akakhale pamene popo yeye. Chifukwa Davide ankadzozora akakhala pamenepo munthu akafa. Ndiye zinankalingira Davide zinapeza kuti zatanidi zachitika. Ndiye zidatero Natani anabwera kudzamuwuza mkulu amene kuti munthu adatere kumatere. Ndiye zidatero. Ndiye Davide apa adazindikira atawuzidwa ndi mawu a Mulungu. Atawuzidwa mawu a Mulungu kuti zimene mwachita zinthu zolakwika. Davide adadara
atavomereza machimo ake ndipo adalapa. Ndipo adanazonena kuti Natani chadamuzonena kuti machimo anu akhululukidwa sudzatani weyo sudzafa. Chifukwa chani? Adavomereza machimo. Adavomereza machimo bwanji? Chifukwa adamva mawu a Mulungu ochokera kwa Natani. Padatenga nthawi zaka ndithu ngati miyezi ambiri pakatipa kuti pakana Davide akalape. Davide akaona ngati kuti chimene wachitacho ncholondola. Koma chifukwa choti munthu wina wabwera ndi mawu a Mulungu pamene adazindikira kuti zimene ndachita zija nzolakwika. N'chifukwa chake Davide adalapa. Zomwe zikuonesa kuti Davide adavomereza tchimo lake chifukwa choti adamva mawu a Mulungu. Ndangati anthu samva mawu a Mulungu tsiku la lero akhala mu uchimo wawo umwewo mpaka nadzafa. Davide adakhala kuti Natani sadapita kukamuuza mawu a Mulungu. Davide adakhala mu uchimo umwewo mpaka adakamwalira. Mudziwa zimenezo? Davide adakhala mu uchimo umwewo chifukwa sadakadziwa kuti achita chinthu cholakwika. Koma adadziwa bwanji? Adavomereza tchimo lake pomva mawu a Mulungu. Wina lero kumene zoti ulaliki uchoke. Kapena kuti gawo limene lachi namba 6. Kulapa kapena mayitanidwe si gawo lachi namba 6 ndi gawo la ulaliki. Tiye tizisunthula kuti Baibulo luli chani? Tisamangoona ayi. Tisamangokhulupirira anthu ayi. Koma tikhulupirire zimene Baibulo likukamba. M'buku la Luka chapter 22 verse yake 61. Petro adamukana Yesu. Mukumbukira? Katatu konse adamukana Yesu. Kuti akulu amene asundu adziwa ina amwene. Wina sobwera, mwina uzaona kuti mwina Petro asintha. Petro adakanizisasa kuti ine nkulu amene sindo mudziwaye. Ndati padapita mayi wina ake Petro adachita mayiwe. Kusonyeza kuti Petro adafika poropa nazo eri. Mayiwe. Ina munthu amene sindu mudziwa. Kwa mudziwa chimene chidachitika. Paulo atakumbukira mawu a Mulungu amene adamuuza kuti udzandikana kanga. Adapita pambali kukalira kukalapa. Kukavomekeza kuti ndachita chinthu cholakwika. Zomwe zisonyeza kuti Petro adakumbukira mawu a Mulungu. Chimene chimampangisa kuti munthu alape ndi mawu a Mulungu. Pali zinthu zina zimene zimatha kuchita kuti upanga kena kuti kodi pachezi Mulungu amaletsera? Basi uzisiya. Chifukwa choti wakumbukira mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu ndi amene amapangisa kuti munthu avomekeze alape. Taona chisazo chabwino cha Davide. Taonanso chisazo chabwino cha nkulu ameneyi Petro. Pali zisazo zambiri zimene timaziona m'Baibulo. Paulo nthawi inake apita kulalikira mawu a Mulungu adakumana ndi Yesu ndipo adamukantha. Paulo adasintha zochita chifukwa adamva mawu a Yesu. Paulo adakhala kuti sadamve mawu a Yesu. Sibwezi Paulo adasintha mawu. Bwezango adasintha zochita. Bwezango opitiriza umata kumapha Akhristu. Koma chifukwa cha mawu a Mulungu adabwera kwa iyeyi. Mpamene zinthu kodi zimene zolakwika Yesu wandiuza mawu ake kuti zolakwika. Zisazo zabwino zimene tiziona m'Baibulo zimene ife ngati Akhristu tiyenera kuzilingalira. Palibe munthu amene amalapa osamva mawu a Mulungu. Palibe. Kulibe amene amalapa osamva mawu a Mulungu. Pa buku la 1 Korinto chapter 7 verse yake ya 9 and 10. Tate tuoneni menepo. 1 Korinto chapter 7 verse 9 and 10. Koma ngati sadziwa kuchereza akwatitsidwe, pakuti kwabwino kukwatira koposa kutenga mtumiki. 1 Korinto chapter 7 verse 9 and 10. 9 and 10. Korinto chapter 7 verse 10. Tawena ngani? 2 Korinto komasati 1 Korinto 2. Yeah. 2 Korinto chapter 7 verse yake ya 9 and 10. Esaki ya 9. Yeah. Ndikomvera sikuti mwangomverwa chisoni, koma kuti mwamvetsedwa chisoni ndikutembenuka mtima, pakuti munamvetsedwa chisoni cha kwa Mulungu, kuti isakusowetseni mkanthu kalikonse. Akuti munamvetsedwa chisoni cha kwanda
chako Mulungu. Munafisira chisoni bwanji? Munafisira chisoni fori mava mawanda a Mulungu. Nde mukava mawa Mulungu aja nde mambo va chisoni. Ogo ndalakwitsa apa. Tarento ne chisazo chabwino. Pabuku limene la 1 Samuel omwe chapter chake cha 12 verse 5 and 6. Adafuna kuzasonkhania bwino amene pa chisoni nthawi zina zake zimene wachita chimabweretsa kuti munthu utembenuke mtima. 1 Samuel chapter chake 12 verse 5 and 6. Ndipo iye ananena nawo, Yehova ali mboni yanu, iwo zozeba wake ali mboni lero, kuti simunapeza kanthu m'dzanja langa. Nati iwo, iye ali mboni. Ndipo Samueli ananena ndi anthuwo, Yehova ndiye amene anayika Mose ndi Aaroni, natulutsanso makolo anu m'dziko la Igupto. 7. Chifukwa chake tsono imani pano kuti ndiweruzane nanu pamaso pa Yehova, anakuchitirani inu ndi makolo anu. Kuweruza kumene kudali pamene papa kudachokera kwa Mulungu kapena kwa Mose? Kwa Mulungu. Mose adali munthu amene ankatumikira ananda a Israeli. Koma zimene ankanena zinkachokera kwa Mulungu. Kuwauza ananda a Israeli. Pamene ana Israeli alakwitsa, Mose amauza mawu a Mulungu kuti zimene mwachita zinthu zolakwika pamaso pa Mulungu. Ndipo ana Israeli amalapa machimo awo ndi kuvomekeza machimo awo. Zimenezo zimene zimayenera kuchitika munthu ukamalapa. Umayenera kuvomekeza tchimo lako potengera kuti Baibulo lili chani. Ife ngati Khristu tiyenera tive. Mose ndi amene anakamba. Yesu mtsiku layo ndi amene ayankhula ife. Ngati inu ndine tiyenera kuti tilapa potengera zimene Yesu Khristu aunena. Sitingalape potengera zimene Mose adanena chifukwa zinenza chipangano chakale. Ife ngati Khristu pamene tikulapa tilape kuchokera mu zinthu zimenezi. Koma munthu angavomeze mawu ati kapena angalape kumalo kuti nthawi imene wamva mawu a Mulunguyo ndi imene umayenera kuti usinthe zochita. Nthawi imene wamva mawu a Mulungu iwe kusintha maganizo nkuvomekeza ni nthawi yomweyo imene umayenera kuti ulape. Kulapa sikutengera kuti ubweretse ulamba la Sabata udzakhale ukwayi. Kulapa kumatengera kuti mawu a Mulungu abwera nthawi yake iyi. Anthu ena amanenso nena kuti kumafunika kuti munthu ulape koyambirira kuti ukalapa koyambirira kuti ukamapita chiphunzitso ukhale oyera kuku usalakwitse china chilichonse ayi. Kulalikira aliyense munthu Khristu nayense amene akhale oyera. Sizingatheke zimenezo. Baibulo lalikululira. Zikhozotheka kuti munthu alapa kwanu abwera lipo chipembedzo walapa. Nkubwera udzapemphera. Koma zimatheka kuti munthu wina wabweretsa nkhani ina imene iwe sunkayidziwa. Mwachitsanzo ndakamba nkhani za liwende. Anthu ena aphunzitsa kuti kapena anthu ena amaphunzitsa kuti munthu ukamapita mu chipembedzo dzipita oyera. Amatero. Munafawo zimenezo Ndewe sudziwa kuti kudya liwende nkolakwika. Nde munthu wina walalikira pa nthawi ya ulaliki kuti kudya liwende nkolakwika. Utembenuka mtima bwa. Ubwereso koyambirira kucha. Ndunena kuti anthu ena amaphunzitsa kuti munthu ukamakalowa mu chipembedzo umayenera ukhale kuti ngoyera. Nzoonadi. Koma tilekeze kuti munthu alalikira. Ndipo alalikira kuti kudya liwende nkolakwika iwe ndipo umadya liwende. Ndakenako pita sokoyambira kuja kuti ukalape? Hayi. Wene ulimire pompo kuti phiri zimwe makambazi nayo machira zedi kale. Ndipo ineyo ndasiya. Osati udikira kuti ndauti anthu amene amaphunzitsa kuti ndauti ngati munthu asindikira pa nthawi ya ulalikija ndauti udikira Sabata mawa kuti ukalape koyambirira osadalowe mu chalichi. Utamwelera pa chitatu ukapulumuka iwe? Anthu asafuna kuti anthu akapulumuke. Chifukwa ngati munthu wovomekeza mmene adachitira Davide pomwepo adalapa. Ngati munthu wafa mawu pomwepo amene adalola sikuti Davide sankafa mawu a Mulungu. Davide akafa mawu a Mulungu nthawi iliyonse. Davide adali mtumiki wa Mulungu akafa mawu a Mulungu. Koma chinthu china yeye sadaone kuti adalakwitsa. Adazindikira nati anatapita ngamuuza kuti zimene mmachita zikulu nzolakwika. Adasintha maganizo pompo.
ndi anthu ena amene zoti ayi zimenezo ayi ali samafuna adzipita woyera kukapemphera. Pali zinthu zina zimene fesu tizidziwa. Chingakhale Petro nthawi inake ngakhale ankayankhula ndi Mzimu Woyera nthawi inake adalakwitsa konso. Ndipo atawuzidwa adala pompo. Nthawi imene adazindikira kuti Yesu Khristu adamuza kuti akamukana katatu, adadikira kuti Yesu auke kaye kumanda kapena kuti amuthamangira kuti apita akuti imani pepani ndithu pompo adalapa. Ndi anthu amene aphunzitsa kuti pokalowa chipembedzo munthu ina sakena kukhala woyera nzoona. Koma nthawi yolapa ilibe zoti nkoyambirira kapena kumamaliziro kapena mpakatikati. Nthawi yolapa imabwera iweyo akavomekeza nkuona kuti zimene umachita zinthu zolakwika. Mkhristu ina aliyense kunena chilungamo amene azikhala woyera kuti Yesu Khristu akabwera adzampulumutsa adzapita kumwamba. Chifukwa akakhala wochimwa sakapita anthu amene apita pake sala alimbikitsa zinthu zabwino kuti anthu azikhala woyera. Komano asauze anthu kuti azilapa koyambirira pamene tchimo akalifa chipembedzo chili nkati. Zimenezo ayi. Munthu ngati watembenuka mtima pomwepo musiyeni alape azitsatira zimene Mulungu anena. Osayika limiti kuti anthu azilapa ayi wamaliza isi nkhani yakalata atu yayi. Isi nkhani yakalata. Iyi ni nkhani ya moyo wa munthu kuti akapulumuke. Akhristu ambiri ntsiku lero tikawerenga chitsanzo chabwino cha Davide aucheza ndi Natani pompo adasintha zochita. Petro adazindikira kuti zimene adachita zinthu zolakwa pompo adasintha zochita. Ife ngati Akhristu pamene adziwa zoti talakwitsa kankoyambirira kwa mapemphero kankomalizira kwa mapemphero ngati tadziwa zoti talakwitsa tiye tilapeni. Osati munthu wina akazituza zochita komati ayi pokalowa mchipembedzo ndikuti inuyo mwina ukhale moyera. Nanga wamva zoti chimene umachita chanchola kwiyo Yesu madziwa nkuyamba kufa urani. Ubwereso kayambira akwaku ndeyimani kaye tiyambireso kaye tibwerere kaye koyambirira kuja ndilape kenako ndipitiro ayi. Uyeneyo ulape pompo. Tekeza kuti mwina wakumana ndi munthu uko tsiku likalilalo lapa chiweru wakulalikira mawu a Mulungu uyeneyo kuti ulape. Kuvomekeza kumachitika pamene wewe wadzozoti walakwitsa. Kuvomekeza sikutengera tsiku kuti ni Sunday ayi. Kumatengera kuti wewe wadziwa kuti walakwitsa. Wadziwa bwanji ngati walalikidwa ndi mawu a Mulungu. Akhristu ambiri tsiku la lero timadikira kuti libwere tsiku loyamba la Sabata kuti tidzalape. Munthu nthawi zambiri akamabwera kutsogolo kuno kuti apange nthawi zambiri makhala kuti wavomereza kuti kwawo abwera kuti chimene ndachita chinthu cholakwika. Nthawi zinaso zimatotheka kuti waona kuti zimene amalika mkuluzo zinthu zoonadi ndipo afuna asinthe mtima wake. Zinthu zopetsa chisoni kwambiri kuti tizinena kuti munthu azilapa koyambirira kapena komalizira kapena pakatikati. Munthu ali nawo lapa pamene wamva mawu a Mulungu. Tilekeze kuti munthu alalikira ndipo wakhuzika mtima ndipo wadziwa zoti mawu amene anena apawa nzoonadi. Kulapa ndanena zoti kumatha kuchitika nthawi imene ulisali Mkhristu komanso nthawi imene ulira Mkhristu. Tilekeze ngati imene amachitira misonkhano yambiri. Misonkhano yambiri ikakhala kuti yachitika timatha kulalikira kuyambira Friday, Saturday, Sunday. Ndi munthu wina alalikira za mpingo Friday. Munthu wasi Mkhristu ndiye wafa kuti koma zimene akamba akulazi nzoonadi nzoona. Kodi akabatizidwe kuchalichi kwawo kuti kusadayambe nomwena kuti mubatizikemo. Ndipo anthu akunja azibwera koma zafa mawu a Mulungu sazibweranso. Tisauze anthu nthawi imene ayenera kulapa. Tiauze anthu kuti alape nthawi imene amva cha mawu a Mulungu. Izi zimene Davide adachita, Paulo ndi anthu ambiri m'Baibulo adapanga zimenezo. Ndi machimo aro amene tingavomereze pagulu. Machimo amene tikhoza kuwavomereza pa chigulu mwachidule ndi odziwika ndi anthu kapena kucha kumpingo. Mwachitsanzo munthu wachita chigololo. Tchimo limeneli akugwira kuti wachita chigololo.
auchachara agwira mchigololo zosakhala bwino aya. Ndeterekeza kuti zarelo iwe chimo limene ona kuti ndalava wava mawu Mulungu kuti mwina sumadziwa kuti chigololo nchimo tingoyesera choncho zimene sizingatheke koma tingoyesera choncho wadziwa kuti chigololo ndi chimo munthu wina ake chifukwa walalikira iwe nkunena kuti nalapa kale ku nyumba apa sindingalapenso kupita chalichi tsiku lina nkukuza kuti ukhale pa mgonero wa Ambuye nkubwera tsogolo kuno moni mpingo wonse anthu ayamba kuyang'ana umbali kuti wasunja nagwira mchigololo lawo alapa kale amenewa tekeze mwachitsanzo zimene aphunzitsa anthu zokuti muzilapa koyambirira nde kwapezeka zoti mwina ali mukalape katsogoleri kapena kwa ndani wachigololo chopita kulapa wakatsogoleri wakalapa katsogoleri koyambirira chipembedzo adapanga chigololo walapa kumeneko anthu onse mudzadziwa kuti akulu awo adagwira mchigololo ndi akalapa koyambirira amene aphunzitsira anthu ena nde pa mgonero wa munthu uja wapita wakalapa kuti akulu ineyo napanga chigololo nde akulu ampingo simalape chabwinochabwino nde wabwera kuno chalichi walowa mchalichi chipembedzo chayambika nkupeza kuti ali pa mgonero wa Ambuye tisegule Mateyu chapter 26 verse yake 26 mugeza kuti anthu atsegula zimenezo anthu ambofunsa akulu awo adachita chigololo anachigonde atsogeza osakandirola musiyeni ameneyi apitirize chifukwa chonena kuti analapa koyambirira anthu ena akhoza kunena aya sizabwino koma ngati waipanga zimene chigololo uye nobwera tsogolo anthu osadziwe akulu paja mnafaza kuti uyo usiku uja naline ndipo ndikulapa chimo limene lili ndekuti usabata mawa pokampatsa udindo oti kapena ntchito kumpingo anthu apeza zoti paja mkulu adarani uyu adalapa anthu ena saka amafunsa kunja kuti tinamona rumbale uja amalalikira adalapa amene uja adalapa basi pana padanjana ndi Mulungu zimene adachita Davide adachita chigololo ife ngati Akhristu tiyena lero pali chimo lina monga nanena kuja kuti mwachidule machimo amene amakhudza mpingo mwachitsanzo chimo lina limene munthu sadabwere uchalichi tsiku loyamba la Sabata sadabwere uchalichi ndi anthu azindikira kuti munthu uja sadabwere uchalichi papita mawiki atatu osabwera wiki nayo nkudzabwera nkukupatsa ntchito ndi anthu amati kodi akulu awa samakhalakhala uchalichawo alilwala pa koyambirira kwa mapemphero pachauri pano tizilapa koyambirira kwa mapemphero osati pamene wamva mawu ayi koma nthawi imeneyo koyambirira kwacha kodi anthu amene mawu amene akamba ndi awo kapena a Mulungu ona kuti azilapa kwa koyambirirawo nkuti Baibulo idalina kuti azilapa koyambirira Davide uja adakangolapira kungomuona Natani adakamuza akulu ndalapa musavutike bwererani adakamuza choncho koma muziwo chimene chinachitika adadikira kuti amusankha dza chimene wabwera Natani suludziwa zoti zinthu zimene zazitenga kuti anthu amenewa tikhale ochenjera Davide Paulo Petulo adatipatsa zitsanzo zabwino kwambiri ife ngati Akhristu kuti tiziziona amene momwe osamangotenga chifukwa ndalalika aujeni kapena alalika aujeni ayi titengere kuti kodi Baibulo lili chani choncho chimo limenelo loti titekeze kuti udakwatira akazi awiri zadziwika anthu adziwa zoti adakwatira akazi awiri kenako wasiya akazi awiri amodzi uja kenako basi nkubwera kuno walapa kunyumba kuti ndasiya zimenezi ndasinthamake sinzapanganso zimenezi panopa ineyo ndine munthu wamkazi mmodzi nkubwera osalapanso kungolapira kunyumba kwanu nkubwera uchalichi nkukupatsani kuti amwene inu omulalikira anthu azikambirana kanchalichi kuti aora ayinda akazi awiri chingakhala alikiro amene koko ndekenako ajena atsogolera adzima kuti analapa chakumma wako Mulungu adatipatsa nzeru tiziganiza Mulungu apa paliyesa adampatsa nzeru apa tiziganiza munthu ayenera kuti abwere utsogoloko adzanene kuti paja ineyo ndakwatira akazi awiri aja ndawasiya panopa ndili ndi mkazi nga anthu adziwa adalapa usati ukalape kwa abusa kuti akoyambirira anthu aziganiza chani chimo limene talionaso lina limene nanena lija lakusonkhana kuti nthawi zina zake pamene ife silusonkhana timayenera kuti tilape ndithu pagulu chimo lina limene timaliona m'buku la 1 Korinto chapter 5 imene idakhudza mpingo 1 Korinto chapter 5 verse 1 timaona mkulu ina ake amene ankagona ndi amayi ake
ndiye anthu amumpingo wa Korinto ankazinenga zachibwana kuti basizeni amene zikhalira. Paulo adadzudzula zimenezo kuti m'bale uyu ayenera kuti atani uyu alape. Mkulu amene ayenera kuti alape zimene achitazo chifukwa apanga chinthu Baibulo adachifotokoza kuti akupanga chinthu chimene chingakhale anthu amitundu sapangayi. Ndiye adamulembera kalata Paulo adawadzudzula anthu. Ndipo tikamaona kalata chapter cha 2 1 Korinto 2 Korinto imafotokoza kuti ali mkulucha adalapa. Mugaza kuti adalapita kuyambira kwa mapemphero adalapa pagulu. Adalapa pagulu anthu ine akwakuti ndinkagona ndi amayi anga ndalapa tchimo limene janoipa. Ndipo Paulo zidamusangalatsa zimenezo chifukwa munthu uchi adalapa. Tchimo loterolo liyenera ndithu kuti munthu ukalape ndithu pagulu. Palinso tchimo lina limene timayiona m'buku la Yoswa chapter 7 verse yake ya 19 mpaka na 20 imene chimene chidachitika nchakuti nthawi inake Akani kapena kuti ana Israeli ankapita ku malo aja olonjezedwa aja. Ndiye chimene chidachitika nchonezone kuti Mulungu adalamula kuti mukakaphwasula mzinda uwu musatengepo chinthu china chilichonse. Ndiye kuti apeza kuti mkulu wina dzina lake Akani adaona zinthu zopatsa chidwi zabwino adarenga. Ndiye adarenga ana Israeli apita kwina adapeza kuti aluza nkhondo chifukwa choti pali tchimo pakati pawopa. Ndiye Mulungu adamuwuza Mose kuti adamuwuza Yoswa kuti pakati panupa pali tchimo. Pali mkulu wina ake amene watenga chani? Watenga zinthu zimene sinalamule kuti atenge. Ndiye adayamba kufufuza kuti apeze kuti ndani. Ndiye adapezeka munthu uja adafufuza adamugwira akuti adamuyika pa mbalanganda kapena kuti pa anthu aona kuti banja lija linaba zinthu zija ndiliri. Ndiye atatero akuti adamugenda miyala. Tchimo lija lidaonetsedwa kugulu kuti anthu ena atanipo aphunzirepo. Pali machimo ena amene ife ngati Akhristu tiyenera ndithu kuti tilape pamaso pa mpingo kuti makamaka anthu adziwe kuti ifeyo tikuyenda mu chiyero. Pali machimo ena mwina munthu umathaka kuti mwina atilekeze kuti wamumenya mwina mwana mbama kapena wamumenya nzako anthu ilipo wamenya mlepo ukaona Mkhristu alika unama mphanga nimangopemphera zoti basi neyo wase. Ndiye kupita kuchali tsiku lina lake nkuuza kuti ulape koyambilira kapena nkungobwera tsogolo nodzambo lalikira anthu atakudziwa kuti unapanga ndewo. Mukaza kuti anthu afa mawu a Mulungu amene yora amamenya boxing amene ngopsa njetili amene sangatalagire za zero pano ayi ayina kuti alape mnthu amene iyi pagulu la anthu ali ndu kuti asinthe anthu maganizo awo kuti munthu uyuyu ndi wabwinobwino. Koma pali machimo ena amene tikhozolapa ndithu kunyumba komweko. Tikhozolapa kuti ine Mulungu sinachite bwino. Tekeze kuti mwina sunayankhule bwino ka ndakazi ako ndi mwana wako sunamuyankhule bwino. Ukhozolapa kuvomereza tchimo lako nkulapa kupemphera kwa Mulungu kuti akukhululukire. Zimene zimachitika. Ife osataniso osadziwa. Nthawi zina pakulapa paja anthu amene timalembera tizikhala anthu sochenjera kwambiri. Pali zinthu zina zimene sitingachilengeza kumpingo ere. Mwachitsanzo munthu wina atalekeze kuti amapanga chigololo ndi akazi ako. Ndiye sulinkhanicha idatchukayi. Mungodziwana iweyo ndi mkaziyo zimatotheka zimenezo. Ndiye zimatotheka tsiku loyamba Sabata yoli zikoma zimene kachita zija zora ndio bwera tsogoloko atsogolere ineyo nimagona ndi mkazi wa uje ndiye ndifuna ndilape auje ora ali momwemo amachita bwino kwambiri kuti mulape basi we upezeke kuti uziri mbale ya mamona uyu mbale ambiri lai ndiye wina wapakatiyo uyo wavala mala ofila uyo ndiye wina uyo wawariyo amene zimene adachita mpingo aira amagona ndi akazi a ujeri mukaza kuti mumpingo muka pakhala bale apa
Ngani sibirira ari. Mukande uchalichi. Ndiye uchalichi. Nthawi zambiri munthu amene upita ukalembera kuja kuzikhala kuganiza kwambiri. Pali zinthu zina zimene ukhoza wauza anthu, pali zinthu zina sunga zingoti mbale mukhalira pomaliza. Basi zatheka. Aliponso anthu ena anthu ayambana kunyumba kwamenyana adasiwa pemphera mwina nzimayi. Amenyana miyomene wachali basi. Yo bwe kuchali chwabwera. Basi mwina wadzala apa munthu chaura ineyo nimapanga ndewu. Kapena ndineyo ndakazanga sitimalumikizana bwino ifa imono sitimabwera chalichi. Okay jabwino. Ndewe vesezo ri maona kulawa pacha mwana ma wiki 4 sana bwerere. Ari kunyumba wako makhala ndewu. Mori mabala osewa omwaona wakaza mamenya amene wawo. Sizabwino zimene zere. Ngati munthu wabwera kuzozo okay jabwino mukhayilepo ta pomaliza. Ndiye zimene ndonera apa nsakuti pali machimo ena amene tikhozolapa ugulu chifukwa yone uri akudza mpingo ndipo zinthuzo zadziwika. Anthu aliyense azidziwa. Koma pali zinthu zina zimene ife ngati Akhristu tikhozolapa parokha. Izi zimene zidamuchitikirako Petro. Adathamanga nkupita kukopa batisa kwekha nkuwapemphera kwa Mulungu kuti Ambuye ndalakwitsa ankalira. Mu filimu ya Yesu chikakhale pena zimakhala zabodza koma timaona Petro ankalira amene tidaonerako. Adapita pena payo ukalira. Sadapita pagulu ayi. Pali machimo ena amene tikhozolapira pagulu. Pali machimo ena amene iwewe khangati munthu ukhozolapa. Choncho taonako zinthu izi. Taonako kuti kulapa ndi kusintha maganizo. Kulapa ndi kuvomereza tchimo lako limene udachita. Komanso kulapa ndi kusintha zochita. Tsopano wasintha maganizo wavomereza tsopano chokhalira nkusintha zochita. Ukhozopanga zinthu ziwiri izi komano munthu osalapa nkumangopita zimene zimene upanga. Koma chinthu chomaliza chimene ene uchita pa nkhani ya kulapa ndi kusintha zochita tsopano. Zochita zako zionetse kuti wewe munthu waranidi uyu walapa. Osati kuti wabwera utsogolo kuno walapa tchimo loti ine simasonkhana nawo sabata mawa wakhalaso. Sabari nayo so wakhalaso. Ndau dangobwera kuno kudzangolengeza mpingo kuti akulu ine ndimakhalakhala basi. Kungobweza iferu ndi ndimakhalakhala akulu. Basi. Usinthe zochita. Anthu azitso zoti koma nkulu imene ankakhalira uyu. Koma pano aone uri ni Khristu tsopano. Kusintha zochita. Akhristu ambiri monga tanenera muja. Timangosintha maganizidwe athu, timangovomekeza tchimo, koma kusintha zochita sitichita. Munthu yemweyo mumpeza kuti wagwira chigololo lero. Pakangotha zaka ziwiri wagwiranso chigololo. Pakatha zaka zitatu wagwira chigololo, koma kumabwera patsogolo dzalapa. Akwakule pacha munafa kuti kuna anthu amathamangitsana we ndine napanga chigololo. Ambale zimene sizoyenera zimenezi. Mofuna sa ndipo ndalapa ndipo ndaona kuti zimene sizabwino ayi. Okay yabwino. Mambo pemphera naye. Kupemphera ura koma mbale uyu adasintha masiku ano. Tsiku lina uyu mwina afuna ameneyi chilipo chimene afuna anene. Akuluakulu ineyo chisundizo zoti nzorani. Banji Satana ineyo amandizunguza muno. Amangozunguza inu nokha ena wayi. Ndapangaso chigololo. Mapangaso chigololo Mulungu akukhululukireni ndithu. Pempherani mbale uje. Basa pemphera. Amen. Khaleni uyu. Amwene banje. Ndachitaso chigololo. Munthu amene asintha zochita uyu. Kubwera kukusala apa koma angobwera udzakonisani kuti ife ndakarundu timapanga chigololo. Munthu ukakhala uri walapa umene uri usinthe zochita. Zimene zoyipa zimene umachita umene uri usinthe. Osati umapanga zomwezo iyi. Kumene wasiku lapa ayi. Akhristu ambiri tsiku la lero timapanga zimene zozo. Mori ena apa mawa tikakhala uchalichi. Apa mawa tikakhala uchalichi. Sabata obwerayo mukalapa. Sabata inayo simukapiraso ayi. Umango kaonetsa kuti ifeyo timakhala tibe nazo ntchito za Mulungu. Timakhala ifeyo. Ngati muli Mkhristu amene makhalakhala uchalichi. Kaonetsani nsazo zabwino. Zintchito zanu zikaonetsa kuti inu yodi
munasintha zochita. Kaonetseni zipatso zakulapa. Zipatso zakulapa zikaoneke. Anthu ena ndafa kwa anthu ena amanena zakuti akhaura apanga ngozi pa galimoro. Ndi amathonera zonena kuti akulu ine sindzayendetsanso galimoro ayi. Bwanji ena apanga ngozi. Koma popita kwa nthawi kapeza ayendetsanso galimoro. Ndoti mkulu usadalape ayi. Uyu usadalape. Kalekale akamati kwakula makolo athu unkauza ndaleka ndizibwera nthawi yabwino. Ndaleka. Koma mapezeka zoti pakangoti sabata akakuza kuti makolo nthawi nakozo ikamati chama 5 munale sakhero abwera. Ngati wachedwa kwambiri half 5. Ndeke nakoma chilobwera half 6. Ubwera ka. Amwene bwanji. Pepani neo nakoma tidakuzana kuti pano zibwera nthawi zanji pano. Half 5. Ndee ino nthawi zanji. Kangati pano pa ncharu cha 6 iwe ona nthawi yapo. Pano pa ndi half 7. Apo masisi dakhale bwino. Ndi amakunedza ere amakukwapula. Kuti usadzaraniso? Ndi ukakhala kuti wasintha. Nthawi zina zake zipatso zakulapa zimatha kupezetsa zabwino. Kupeza kuti ngati umabwera 6 koloko, iwe kamati chama 3 wafika kale ku nyumba. Osadusisa amene popo. Chama 3 wapezeka kale ku nyumba. Chama 3 wapezeka kale ku nyumba. Nde makolo amanyadira kunja kwere. Koma mwana uyu adandizuza ine. Koma pano ruaya chama 3 amakhaura bwera kale. Morero nachiro mpasa ura tenga kwani wente kwaja mwagule tizirumbu apo. Mwana uyu ina andisangalatsa kwambiri. Nthawi zina zake kusintha zochita kumatokha zinthu zabwino kwambiri. Anthu amene amakhalakhala ochalichi chisazo chabwino nthawi jatinkagaa zovala zija. Ndikupeza kuti machechi ambiri munagayira anthu zovala ere. Zimapeza kuti munthu amene amakhalakhala amakhaula tsiku limenelo. Amangopasa kuchayichira waseni. Ndio kauri ndio mapira uchayichi manyo. Kuchayichi aselo zimene zinachitika. Kunanjeka zotani? Ase. Kuchayichi lero kuchayichi zimene zinachitika. Zabwino kwambiri. Muri kunachitika zotani meneko. Kunali zabwino lero uchayichi. Tanena ana mwene tandira zovala lero. Mandi zovala nde zaifa sada sunge. Tisinthe kachitidwe kathu. Nde kulapa kumene Mulungu amakufuna. Kulapa kumene anachita mwana uja kunali kulapa kwabwino. Arakana akena kwanasina maganizo anapita. Kusintha zochita. Tikamane kasumbula machitidwe timaona so nkhanina yankulu inake wanyanga. Nthawi nake munthu amakhala kuti kulapa uzonesa zipatso zakulapa. Nthawi nake inalipo anthu ena akankamanga za matsenga. Koma atalapa muzo chimene anachita akulada otcha mabuku onse amene ankapangira cha matsenga aja. Zimene zende kulapa kwenikweni. Anthu ena ntsiku la lero amaopa kulapa kuti tekeza kuti adapha munthu amene adabe chimanga. Adabe chimanga uja ndani wone. Ndewe nazora kulu ndaba ndine amaopa kuti awachaya. Zimenezo zotsatira za tchimo lakolo. Pali zinthu zina zimene ukachita zimabwera nzoyipa zake. Maitsazo munthu wachita chigololo watenga edzi koma walapa edzi sicho akayikhalabe ndiweyo. Izi khalabe ndiweyo edziyo. Ndiye anthu ena amakhulupirira kuti podalapa ndauti chisingachitike. Edzi athabasuli khaso panda edzi. Edzi khalapo yempano udzafa tikayika kumanda. Wabachimanga nkumuza munthu kuti akugwira. Kubachimanga akwakundalapa sindzachiraso ndipo ndau ina ukugenda chimanga. Kodi amene masenda kuza ndundalapa. Amakumenyabe. Kurusi ndazochira zakozo. Inde kulapa nkusintha zochita. Koma dziwani kuti pali machimo ena umayenera kuti usinthe zochita ndipo zimene wasinthazo zene kuti zionetse. Ngati walapa unali mirala. Nkumana zoti ndalapa ineyo ndalapa kulu za mirala zayi kumambe zoti ulalibe ninkaze moja. Walapa we? Sudalape. Ndapali zinthu zina ukamalapa umachotsa zinthu zina. Tate tione nko ni buku la machitidwe
19 verse 18 mpaka na 19. Matthew chapter 19 ndipo ambiri aiwo anakhulupirirawo anadza navomereza nakolokoza machitidwe awo. Ndipo ambiri aiwo akuchita za matsenga anasonkhanitsa mafupa awo nawapita pamaso pa onse. Ndipo anawerenga mtengo wake napeza ndalama za siliva 50,000. Ndipo liotero mawambwe anachuluka mapambu nalalikika. Baibulo lafotokoza bwino zedi kuti anthu awawa adavomereza ndipo adalapa. Ndipo pambuyo poonetsa kuti odalapa akuti adaotcha zimabuku zawo zonse wotcha, ndipo atatawerengera makobidi adali makobidi ambiri zedi. Nthawi inake tisamaope kulapa chifukwa tiruza zinthu zina zake ayi, koma tizilapa akuti patsogolo pano tidzapeze moyo osatha basi. Ena alipo amene amakhala adaba njinga ya munthu wina nkumana zoti nayo ndalapa, kabweze njinga imene udabayo waonetsa wewe kuti walapadi. Udambera cholembera nzako, kabweze cholembera nkuna zoti nayo ndarani ndalapa sindzachiraso. Koma Akhristu ambiri mangona kuti ndalapa udambera zako zoti ndalapa basi nayo ndalapa, kabweze zimene udabazo. Ifeyo ngati Akhristu tenera tikhala Khristu otero. Choncho zimene timafuna kukambirana tsiku la lero nkhani yake inali yakulapa ndi kuvomekeza. Koma mutati muone chimene chimayambira ncha kuvomekeza kenaka kulapa. Munthu mayenera kuvomekeze zimene wachita kenako kulape. Ndipo kulapa kumaliza kolapa masewera, kumaliza masewera lonse pa nkhani yolapa nkusintha adi zochita zimene umachita. Ngati unali firi kaotchendekeza zonse zija, zithuma ngati umayika mchiuno kaotcheni zonse zija, kenako nkuyamba kupemphera. Ngati inuyo ngati Mkhristu umakhalakhala utchalichi, kaonetseni zipatso zakulapa. Ikamati 8 koloko mwafika kale utchalichi, anthu aziza zoti koma mkulu wina adarani uyu adasintha. Osati munthu umakhalakhala utchalichi pano tsopano wambobwera ukamachita mgonero wa Ambuye ndionetsa zipatso zabwino, simubwera masiku ano utchalichi. Koma ubwera mgonero wa Ambuye nthawi naso tuyimba nyimbo yomaliza, ndauti weyo zipatso zakulapa zikuvuta kwambiri. Tionetseni zipatso zakulapa. Kulapa mawu omaliza. Kulapa kumachitika nthawi ina iliyonse imene weyo wamva mawu a Mulungu nkuvomekeza kuti zimene umachita zolakwika. Nthawi imene machitira zolapa. Musapatse anthu nthawi yakulapa ayi. Simudziwa moyo wa munthuyo kuti ukhala morani, simudziwa inu ayi. Ngati wamva zimene amalakwitsa nkulapa zathira pomwepo, walapa ameneyo. Osati ayi tizilapa koyambirira, kenako tiziyambe chipembedzo kuti aliyense azipembedza zili zoyera mtima, aliyense ali oyera mtima. Ayi kaya mwina zimene alalike mulalikiro simuzidziwa ndi wazindikira kuti zinthu zolakwika, udikire sabata mawu kuti udzalapepo kuyambiraso chipembedzo, ulibe zimenezo. Alape nthawi imene wamvayo. Kaya mwina amachoka uko mukambirana musewu za mawu a Mulungu musalambe chipembedzo, nkupeza kuti munthu waona kuti chinthu cholakwika akhoza olapa ndithu kuti zimene mukamba kuti ndaonadi kuti zoonadi ndasiya akupanga zimene zija. Osati kuwapatsa anthu nthawi, osati kuwaumitsa anthu nthawi. Mulungu odzodalitsa adalitse lonse chifukwa cha kumvetsera kwathu. Amen.